Nos a caba di reuni hunto cu Departamento di Relacionnan Exterior, Departamento di Seguridad, Cuerpo Policial, CMO, tambe nos a trece cerca un experto di geologia y hunto cu e Secretaris General di Algemene Zaken, señor Candelaria, nos a repasa e situacion. Logicamente nos convivencia ta cu Colombia y e comunidad di Colombia y esnan cu a sufri perdida. Na e mesun momento nos ta tin tambe preocupacion directo pa cu conciudadanonan di Aruba na Colombia, di cual nos tin via di AZV 66 persona di Aruba na Cali, 27 na Bogota y 20 na Medellin. Sigur Cali cu Medellin ta caminda cu e terremoto a wordo sinti y ta tin impacto tambe. Nos tin informacion for di AZV cu no a haya ningun comunicacion cu cualkier un di nos personanan di Aruba por ta envolvi den locual a sucede cu e terremoto aki na Colombia. Nos a caba di conversa tambe cu Embahada di Reino, nos a conversa cu e embahadora Reina Buis, cu tambe a notifica cu no ta tin ningun melding di ciudadanonan Hulandes of di Aruba specificamente cu por ta envolvi den e terremoto aki, pero naturalmente noticianan ta hopi recien ainda, pa spera cu ta keda asina tambe. Nos a hiba conversacion tambe cu e consul general di Colombia na Aruba, señor Gustavo Serrano, pa expresa nos convivencia, nos solidaridad y na e mesun momento pone tambe e consul na altura cu conhuntamente cu e organisacionnan na Aruba cu a yuda den e caso di Venezuela, CMO y otro instancianan manera Rode Kruis, cu Aruba ta prepara pa sin caso cu Colombia tin mester di cualkier asistencia, cu nos ta dispuesto pa asesora, mescos cu nos a asesora tambe den e caso di Venezuela. Nos ta hopi pendiente di cualkier ayudo cu tin mester ariba e tereno medico, ariba tereno di asistencia humanitario, camino cu Aruba por haci un deferencia pa e comunidad di Colombia, nos lo ta dispuesto pa haci y prepara pa haci esey tambe.